Hello guys, welcome back to new video. Hwnkhe haino hai ani vlog o tei waisa phaidai, phaidai, phaidai lamsogo do. Hwnkhe norok sob video nai tong tini vlog khe jolpui rok khaklai phailai tei ekdom roi pai camera man tamo ni jahar khe lab kho kho roi nai se. Hwnkhe sob video nai tong tini ni video. Hwnkhe twma khainai chwng tabuk jolpui rok khaklai ta. O nwng camera hai khe lila rok mani camera yang thang yang thang nai ma tong sa omo ni. Hwnkhe sob video nai tong ni. Hwnkhe naithok khe like, comment, share khai di. Hwnkhe tei comment box o habwi hai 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 khe slak rwdi. Hwnkhe tei subscribe box o thangwi siri bua hujaya hwnwi tak satung tel ha phani bua hujaya hwnkhe kwchak nukna ble Colgate ko kwchak hinwi wansuk hai khe se khlai di brush bai hai khe nani choko choko chok phung tang rok khe paijak hwnkhe sob video nai tong do hwnkhe tak thang sogwi jolpui khaklainai last exam ba buphang mani thwina ha kok sam bai sileng paisi hwnkhe sob video nai tongni chwng thanglaini tabuk jolpui chalaini jolpui mosor chalai wa khe laga hani hai tei waisa mosor nai phina khe mosor pai phina khe hani hai berma tai phina o berma ya khe pai phina khe hani hai teisa so pai phina khe somai chawi mosor riyok pai laga hai so ta phina dui phina khe tak jolpui mosor chalaini hai ba jolpui mosor chamani no nung yang mosor guri tai phina mosor guri pai phina khe somai ba chai paisi ne tela so ba. Eso video nai tongni tabuk jolpui khaklainai. Ano kobor hi nai tongmani hai yani gito song hwnkhe so video khaklainai tabuk musuk rok sa si ang vlog khai la khe manai mwlang mwlang khe. So video nai tongno tok kha. Aro jolpui bwthai kwbangma si. Nangkha jolpui bwthai kwbang simo hai buphang kaisa se abo kwkhrang kwkhrang ba sijaliya kha. Chini school dera chole bele na mwchang. Kubui no chole bo. Hwnkhe so video nai tong do tak thang so mai tero. Amo khe ibali tabuk borok jolpui khaklai tongo yani ge. Jolpui kasanai khe bwrwi si. Chwng chwla hwnkhe tei kaphi maya bwrwi rok se kaphi ma bo. Twmani khe bwswk lasukjak wansuk nai ro di. Chwla se kaphi maya bwrwi se kabo. Borok no tei twmai sajnai sadi bwrwi se bwrwi wngwi se kai tongmo. Ang le chwla wngwi mungsa se kamai chwngya. Le hwnkhe. Bo hwnkhe tabuk buma bai kaijadi kaijadi hwnjak tongo ta hai phano bo kaijak kho porwi tongo. Yang jolpui kanai hwnkhe. O jolpui kanai no sini na ble hiya. Bono buphang kaisa se phunuk rwdi. Buphang. Je buphang bai bono phunuk rwdi bo. Oro kana hinkhe bono skamo. Nwng oro kadi hinkhe oro skamo bo. Bono kaham khe nai aswk khatra bo. Buphang oro kadi hinkhe oro kamo. Hinkhe yang khe bwlai bokho sudu khol rwjaknai ta kaja jamaya. Bono hai buphang kaisa phunuk rwdi hai skamo. Nawang picnic thalai di. Bono hwnkhe buphang kaisa phunuk de bahai tei khe kajak nai di. Tai khe jolpui chalaini phaiwi. Yang bwrwi tei si jolpui khaknai borok kasai tongo. Ang chwla wngwi si jolpui si kasa maya. Hwnkhe naidi, so video nai tong do, hwnkhe ani channel mane video regular khe upload khai maya ba kisa kok rok sao se kok koroi tong ha. O yang motor rok susu phunuk tong tibo. Hwnkhe tabuk jolpui rok khaklai pai ha ta hwnkhe kisa reels video rok khailai gra no. Video nai tong di. Hwnkhe borok jolpui khakma rok phunuk nai hwnkhe ta hwnkhe chini tak thangkhe, oh, satung tungma ha kwpal hor chwng tong khibo. Hwnkhe nai tong do video, maitung muitung rok mungsa hujai khe tak thang phunuk wngya se lang khe hai se maitung muitung rok humai ya. Maitung muitung humai ya pen se hai rungjak mang si. Hwnkhe so video nai tong do. Hwnkhe tak thang soi twlwk twlwk manlai lai kisa reels video rok khaigra. To kuch bhi. Oh no! Ei pen da. एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। हम आज क्या करो? Hwnkhe video nai tongni. Tha video khalai gra ta, reels video rok kisa. Kini rong kolok nuk tong na. Ang bono kisa mwnwi rw nyanya joto de mwnwi ma. He, he Prabhu, he Hori. হাতটা ধরেন না, ভাব নিয়েন না, কেন চোখের ভাষা বুঝেন না, জ্বালা দিয়েন না, Hare Krishna, प्रेमी जगन्नाथ जी। ये क्या हुआ? मैं तो शादी भी पहनता नहीं है। Bo mwnwi thang ta, haiphano mwkhang reaction nung nai nui de samaya hota bono ang zoom rok. Hwnkhe tabuk khe jolpui rok khabai phaila ta photo rohor di, photo rohor di borok nungkha jal rojak tongo. Nini camera de hai swngde ta first de photo bo de. Photo bui phunuk jala ha direct kicha masa pheliya o hai pali rwtai nai la ta kicha bas pher mali ang. Haja pai ta khe saima paila hana bole. Yang digi borok thanglai pe ta. Hwnkhe yang digi boisom ni lama digi hinglai tongo tabuk exam rok paijak ba. Hwnkhe exam rok paijak phainai. Hwnkhe tini ba reaction video liya ta hwnkhe ma digi thangai bol thwngnai hwnkhe khwna twi bo khela tongo. Hwnkhe yang digi phai tongbai. Hwnkhe so video nai tongdi tak thang mai thero ma honai dukhi mini ba hita. Dukhi mini ba hai ke de mo. Tamani nwng kha khar ba. Lasi ja rwngna. Photo bole bujani sawo. Camera hai ke thepa ja ke si. La la. चले, एक काम कर, 200 रुपया दे और 50 रुपया काट ओवर एक्टिंग के वजह। Jak si kok koi sawo. Tama kota. Ha si buja ya. Photo bole bujani bo si sate nai dao ke. Khoroksa auto lo lai tela ki kok koi sa te na. Omo de tuma photo buja mana hai. Keplai wngkhe bachai tongra dike. Ye so video nai tong do. Hingke finally, tabuk khe jolpui rok khak baiwi, bara o sok phaiwi dress rok change khai phaina ta. Hingke tabuk khe reels video khailai khini thang tong phio ta. Hingke sob nirok video nai tong de. Hingke tabuk tong khanai rok khai ni peli ha, khanai rok kisa kutuk kolok wng tong ha, tabuk ta khela rok paijak khe khanai rok football chini match rok paina hingke khanai rok rajanai song tong da, hingke tabuk ongkhai phaijak, yang Durga Puja kamini bwskangni rok kwbangma nukjak, bara ani bara ni kok kok khe. Kisa no video nai tong do, ani khanai kisa log ya do, kisa tu ya hai phani. Kisa hingke ni khaju khama ta, haini bagwi khaju khai na kosto log ya swkang phai ba. So video nai tong di, tabuk chwng thang tong, ang mane chwng ya, ang thang tong ta, hingke ang thang tongo, tabuk thangwi, thang sogwi, yang digi age bara kwchang tongmani digi thangnai ta, nai tong di do. Ang age bara kwchang tongmani digi sok phai na ta, hingke tabuk kwlwk kwlwk himwi phai tongo, speed himwi hai phano kwlwk kwlwk saijak wngkha. Le yang digi gate rok hai paila norok jong kha maliya na, age tong ta ya tak sum tai khaijak. Hingke ang tak thang phunugwi nai do, nai tongdi. Norok bo nogo sibo do, oro norok bo sibo no omo hai ang jaga thar kisa misa change wngma bo phunugwi phai ma se. So norok video nai tongdi, ang se bara sandal ron bara ba age borok ta. Mama, bobo pakjak hana thik khe tak bobo bwsa ban ha. बड़ा हरामी हो बेटा। Hingke tabuk bo bohok kotor si do, bo bohok kotor hai mani rok bung hai rok ta songni. Omo just entertainment bai sta. Hingke bobo pakjak hana thik khe mama, mama, mama. Bo bohok kotor si, bohok kotor phaiya te he ta bohok peto mukto. Bobo chwla rok tak lai, bobo chwla rok mili laha tang ba. Pakjak khana thik khe tak bo bwsa banai ta bwrwi de banai chwla de banai bono ba siliya ta. Mama nwng chwla de banai bwrwi de banai sagra lo ma usuk nwng bwsa rok banai. Hingke bobo ma bwswk bwsa banai siya. Na boni bwslwi chwla de wngnai, bwrwi de wngnai, chwla ma bwswk bwrwi ma bwswk bo siya ta. Hingke yang digi rok hi nok rok ai juda ulta pulta wngwi bini ang phaijak khe ma siliya. Hingke bobo bwrwi rok, bwrwi rok le yang digi rok omo musuk nok se borok last kaham khe tango. Hingke waba no tam phaijak khe bilang khe ba. Hingke so video nai tong do, sok bai galang khe reels video rok khailaiwi. Le lo me sama kisa lo o hi khai nai ta. Ni nai de. Camera man. Khalango. Hingke tabuk chwng video khaini jo location oro khai thango ta, hingke oro khaini phai tong. Naigra de, khnagra de, o sario ma. Oro sosi ton bara. Oro location yani khe kitai rok se. Yani khe nas nai ta, oro asol khe. Hoi phaiste camera man. Camera man no naigra se camera man. Hingke tabok video khaisni ka video khaini hi amo tongo hingke ta video rok khaigra ni. Camera man bo si thik camera rok khai camera hwnjak lang camera man bo tiyar wngjak short video khaiwi short video khaiwi bado di thang pis nai ta. Hello jotono dipor kaham hingke tabok omo khe okloi phra ang vlog khaimani si do boi tak omo khai rosni. Bai ta gimi aphuru chini khela rok gwnang khe ba vlog rok khai manliya twi do khela rok thwnglai jak ba gimi aphuru khai manliya ta somoi manliya khe khela nai phadi chwng final kal ha ta twi do ground no twi do high school ground no khe chwng final kajak hwnkhe nirok joto khela nai phadi 5 tarik o hwnkhe tabuk logi rok ni yang thang tong ta tini ma rogo khela rok gwnang ba practice rok ma ma khaio haiba tini bo khai phinai hwnkhe direct ma rok malai lai sini. Ma rok sogwi salai di ta. Mai rok chabai ang ma rok thangwi ma rok kisa malai laiwi bol rok practice rok khaiwi thangwi tini ni vlog nai toni ako.